une salle de café en sous-sol où ils sont entrés, un peu par hasard, amusés d'être là et vaguement curieux. L'aboyeur qui faisait la retape au dehors sur la chaussée a su convaincre les badauds qui passaient sur le boulevard de venir dépenser 1 franc pour se distraire. Après tout, il n'y a rien à faire. Noël est passé et le réveillon de la Saint-Sylvestre a lieu dans 3 jours. Le parquet craque sous les nombreuses allées et venues de quelques couples ou de curieux, parfois accompagnés d'enfants. Des cocottes qui dînaient au premier étage descendent le petit escalier de bois escarpé qui gémit sous leurs talons hauts pour se rendre dans ce sous-sol enfumé, presque clandestin, au plafond assez bas. Elles sont accompagnées de messieurs en redingote. Des éventails bruissent leurs ailes de papier. Puis, le brouhaha de cette petite foule s'organise de lui-même et décroît lentement. Les lampes perdent peu à peu de leur intensité. Alors commence un autre mouvement et d'autres bruits. Chacun se presse sur les chaises où se trouve le programme de la séance. Quelques toux timides, tout d'abord, puis plus affirmés, mais aussi des éclats de voix, des rires. Le directeur du café se plante devant ce beau monde. Georges Méliès est là, mais aussi le directeur des Folies Bergères et celui du musée Grévin. L'homme cède la place à un bonhomme imposant qui porte beau et arbore une fière moustache. Il n'a pas besoin de réclamer le silence. Il se met à lire à haute et intelligible voix le programme concocté par ses 2 fils. Il promet à tous un spectacle unique, le spectacle de leur vie. En prévision du plaisir à venir, certains commandent par avance ce qui va suivre, sans savoir exactement de quoi ils retournent. Parmi eux, il y en a, plus avisés, qui ont déjà vu de ces drôles d'images animées dans des jouets, la lanterne magique, et surtout le zootrope, petit carrousel en bois, qui permet, par la rotation de son tambour, de reconstituer les différentes phases d'un mouvement décomposé en autant de dessins. Un tigre qui saute dans un arceau, un couple qui danse et tourne en rond. Plus élaboré avec son système de miroir réfléchissant, le praxinoscope à projection d'Émile Reynaud en 1880 offrait aussi un amusant théâtre d'illusions. D'autres, enfin, mais c'était dans des baraques, à l'écart, aux portes de la ville, et moyennant quelques sous, ont déjà vu par le trou d'une serrure des images sur verre grossissant de jeunes filles qui s'effeuillaient. Cela s'inquiète un peu tout de même, surtout que madame est à leur côté, et plusieurs bambins se sont mêlés à la foule du 14 boulevard des Capucines, dans le salon indien du Grand Café, ce samedi 28 décembre 1895. Tel autre se tient immobile. Il pense aux fantasmagories de Robertson, à ses histoires de fantômes et d'esprits sous la Révolution et l'Empire, ces têtes coupées qui volaient sur un drap blanc ou éclataient sur les murs pendant que la foule criait ou murmurait d'effroi. Celui-ci ne dit rien. C'est donc ça, comme ça, un écran blanc. À l'arrière de la salle, la machine en bois repose sur une sorte de trépied. Et aussitôt, le déclic de la manivelle actionnée par l'homme à moustache se fait entendre. Charles Moisson, c'est lui, chef d'atelier de l'usine Lumière, assisté de Jacques Ducombe. Et cela commence. Le mouvement de rotation dans la machine est transformé en oscillation régulière. L'appareil est actionné par un excentrique. Il permet l'avancée intermittente de la pellicule qui retombe au fur et à mesure dans un casier prévu à cet effet. Derrière les spectateurs retentit une rafale bruyante de machines à coudre qui attaquerait le tissu. Une machine qui tapote sans cesse, qui claque, tel un ressort agile, l'engrenage d'une montre, la bielle d'un train à vapeur. Et depuis, il ne s'est jamais arrêté. Le monde moderne s'est inventé dans les rouages de cette mécanique
de la cendre s'est presque déposée sur les bâtiments et les vêtements. Les voitures et les passants se déplacent dans un champ de ruines qui ne s'est pas encore effondré. Ces images font semblant de montrer la réalité telle qu'on la connaît. En vérité, elles révèlent, à la manière d'un radiogramme, les ossements qui dorment en chacun, la distance qui sommeille dans l'agitation du jour, l'effondrement du présent dans le passé. Certains, par habitude sans doute, applaudissent d'un coup à tout rompre. Cela résonne étrangement, presque un claquement de pistolet dans le silence. Les acteurs, il est vrai, bien qu'ils soient là, sous les yeux, sont ailleurs, derrière la vitre d'un aquarium. Ils n'entendent rien. Solitude du public qui se met à murmurer devant ces figures géantes venues d'outre-tombe. La peinture au salon avait habitué les bourgeois à de la couleur, à de belles formes ondoyantes et surtout à des femmes nues qu'on regardait à l'œil avec la bonne conscience que donne l'art. Et voici que la vie, incertaine et pleine de hasard, reflue, avec ses mille imperfections, une vie grise, recouverte d'une fine et presque imperceptible pellicule de poussière. Le premier acteur, c'est donc un peuple filmé par ses patrons, qui sort d'une usine en 3 temps, d'abord dispersé, pris sur le fait, puis rassemblé, compressé pour tenir le temps de la bobine. La porte est ouverte, puis refermée, comme au spectacle. Le peuple, acteur de l'histoire, les patrons aux commandes. L'usine à rêve, ou sans rêve, sans trêve surtout. Des exclamations fusent. On s'agite sur sa chaise ici, dans le sous-sol. On chuchote, on se tait, bouche bée. Les autres scénettes sont innocentes, bien entendu, elles le sont toutes, comme ces ouvrières en jupe bouffante à qui on a fait répéter leur sortie dans cette 3e version publique calée sur le temps de l'enregistrement. Il y a tout de même cette porte entr'ouverte sur le côté gauche, dans l'embrasure de laquelle on devine un landau immobile, un des premiers accessoires du cinéma burlesque et du cuirassé Potemkin. 15 ans plus tard, les maris ou les amants de ces jeunes femmes iront s'entasser dans les tranchées boueuses de la Marne et de la Somme, tandis que les messieurs qui sortent du congrès de photographie à Lyon grossiront les rangs des va-t-en-guerre, fervents nationalistes ou pères éplorés. Ici, dans les exclamations du sous-sol, quelque chose ne va pas. L'émerveillement est teinté d'inquiétude. Et tout d'abord, pourquoi est-ce décevant? Une telle désillusion. Mais si extraordinairement décevant. Ce n'est plus un jouet, un théâtre de poche, une féerie, un diorama, mais une machine à répétition, un rythme obsédant, une rotation saccadée, machine implacable à dérouler le temps. Un cliquetis de cadres d'aveugle
trottoir noir de monde, une mitrailleuse qui tire sur une foule en colère. 10 ans auparavant, Étienne Jules Marais invente le fusil photographique. Un fusil dont les cartouches sont remplacées par de la pellicule. Il permet de prendre des clichés en rafale. Un an plus tard, en 1896, Maxime Gorky assiste à l'une des premières projections des Frères Lumière à la foire de Nijni Novgorod. Il écrit alors: un train de voyageurs avance vers vous depuis le lointain. Attention. Il fonce comme projeté par un énorme canon. Il fonce droit sur vous, au risque de vous écraser. Le chef de gare court le long du train. La locomotive silencieuse approche, sans un bruit, du bord même du tableau. Le public déplace nerveusement les sièges. Dans la minute qui vient, cette machine de fer et d'acier semble devoir s'élancer dans l'obscurité de la pièce pour tout écraser. Ce mouvement gris, d'ombre grise, silencieuse et muette, est angoissant à voir. Ne serait-ce pas une allusion à la vie du futur? Quoi qu'il en soit, cela ébranle les nerfs. On peut à coup sûr prédire une large diffusion à cette invention en raison de sa saisissante originalité. Mais sa portée est-elle si grande qu'elle puisse égaler pareille déperdition de puissance nerveuse? Son utilité est-elle capable de justifier la tension nerveuse dépensée lors d'un pareil spectacle? Il y a des cris, des exclamations sous le chapiteau, on crache par terre, on se dispute, on rit aussi beaucoup. Dehors, des hommes se battent pour une affaire de femmes qu'ils ont tous les deux déjà oubliée. Ce public n'est pas très discipliné, il va et vient, c'est cela qui compte. Et toujours cette drôle de machine qui claque, ce mécanisme d'horlogerie en fond sonore. Le cinéma n'a jamais été muet, il s'en faut de beaucoup. Des années plus tard, j'ai retrouvé cette première projection payante. Sans le savoir naturellement, et à cause de cela, sans doute, j'ai fait l'expérience d'une forme artisanale de cinéma des origines. Dans ce cinéma public,
Payant, sonore et en couleur, à ce jour remplacé par un stupide restaurant, il n'y avait que 2 petites salles, jouxtant le trottoir étroit de la rue de Condé, où passe, aujourd'hui encore, une circulation bruyante qui s'engouffre là, après avoir traversé le carrefour de l'Odéon. L'une d'elles en particulier, la plus petite des 2, était proche de la rue, et mal isolée. J'ai perdu le souvenir de tous les films que j'y ai vus. Me reste cette impression troublante que le cinéma ne protégeait pas vraiment de la vie, mais qu'il la rencontrait autrement. L'accélération d'un autobus qui soufflait bruyamment derrière le mur peu épais de notre salle, des coups de klaxon impromptus ou de frein, des bribes de conversation, venaient parfois se mêler au dialogue des protagonistes à l'écran. Les spectateurs qui ne connaissaient pas la particularité des cinoches s'en agaçaient. Il me semble n'être plus venu dans ce cinéma que pour entendre cela, l'intrusion de la vie dans l'imaginaire ou leur rencontre inattendue, la perméabilité constante des sons réels et des voix fictives. Cela prenait parfois la forme d'un collage ironique qui nous arrachait brutalement à la fascination. Alors que les samouraïs couraient fébrilement sous la pluie, un brusque coup de klaxon, accompagné d'une injure, retentissait sur notre gauche. Ou bien c'était un filage subtil, où il me semblait entendre ou rêver des voix off. 2 amants, filmés en gros plan, se regardaient sans un mot, au bord d'un lit, la tête renversée, tandis que des morceaux de phrases comme murmurés, des bouts de réalité et de vie dispersés naissaient et disparaissaient de l'autre côté. Ou encore ceci. Une jeune femme, haletante, pieds nus, fendait un champ de roseaux en pleine nuit. Et dans sa course ivre, elle devenait la nature. Une nature plein cadre, sans horizon, étouffante comme ces corps qui se jetaient l'un contre l'autre à tour de rôle. Et parfois l'herbe, froissée par le vent, dansait sous nos yeux. C'étaient des frôlements de flammes, des lames entrechoquées. Ces herbes étincelantes écrivaient le silence de 1000 façons différentes. Puis, un hurlement venait briser notre attente et le silence retombait, aussi brusquement qu'il avait été interrompu. Il se refermait comme une plaie cautérisée, nous laissant sans voix, au propre comme au figuré. Mais le cri venait du dehors. L'écran, c'était donc aussi cette mince cloison, tapissée d'un velours rouge douteux entre la rue et notre salle. Jacques Derrida suggère dans Autobiographie que l'oreille humaine est l'organe le plus réceptif, car on ne peut jamais la fermer, l'oreille, et même bouchée, elle entend toujours. Unheimlich est l'oreille, écrit-il. Unheimlich, ce qu'elle est, double, et ce qu'elle peut devenir, grande ou petite. Ce qu'elle peut faire ou laisser faire. Laisser, n'est-ce pas, puisque c'est l'organe le plus offert, le plus ouvert, rappelle Freud, celui que le nourrisson ne peut fermer, la manière dont on peut l'attendre ou l'apprêter. La mince cloison qui nous séparait du monde réel et nous reliait en même temps à lui était une oreille familière et étrange, étrangement familière, proche, lointaine. L'oreille est un corps retourné, ramassé sur lui-même, fœtus en formation perpétuelle. L'on entend aussi bien avec ses oreilles qu'avec son corps tout entier, qui résonne en profondeur et fait palpiter cette frêle cloison, l'entrée d'une cavité. Tandis que les images défilaient, il y avait donc cette autre bande-son, mince pellicule transparente, qui se superposait à celle de notre film, ou plutôt la bande-son d'un autre film, un film invisible, qui se déroulait là-bas, très loin, et pourtant derrière notre mur, un film que je croyais connaître par cœur, alors que je ne l'avais jamais vraiment vu. Une après-midi, il y eut une projection plus étrange encore que les autres. Le film peu remarquable dans mon souvenir, ou est-ce l'incident qui suivit qui le rendit tel, s'arrêta d'un seul coup, comme il arrive parfois. La pellicule avait dû sauter lors du changement de bobine, où elle s'était cassée net. Quoi qu'il en soit, il n'y eut plus que le rectangle blanc, aveuglant,
du projecteur allumé éclaboussant l'écran. La salle était presque vide ce jour-là. Nous devions être 4 ou 5 spectateurs égarés dans les fauteuils rouges. Après quelques longues minutes d'attente, seulement ponctuées de murmures, de rires nerveux, de toux et de brefs sifflements, je me décidai à passer de l'autre côté du miroir. Repoussant les épais battants et instantanément ébloui par la lumière extérieure, je cherchais la caissière, mais la toute petite caisse était désertée et fermée pendant les séances, il est vrai, peu nombreuses. Revenant dans le petit monde d'ombre et surmontant un tabou, je me faufilais discrètement dans la salle du projectionniste. Là encore, il n'y avait personne. Laissé à lui-même, le projecteur ronronnait et soufflait doucement. Comme c'était en face, je fis un saut au petit café à l'angle et demandai à tout hasard où se trouvait le projectionniste. Le patron me regarda d'un air surpris, comme si vraiment ma question était des plus étranges et n'avait rien à faire là. Une femme attablée devant un verre de blanc se retourna et me dit en haussant un peu la voix, « Il est parti. » Alors, comme lui, j'ai délaissé l'écran et les spectateurs qui attendaient toujours et j'ai commencé à traîner mes pas dans le quartier, jusque tard dans la nuit, vers la Seine et au-delà. Je repense parfois au bruit sourd du projecteur sans image, à l'écran surexposé de lumière blanche, et au projectionniste, solitaire, rattrapé par quelque chose qui s'était enfui en plein après-midi. À l'écran, ou dehors, des machines. Des machines à dérouler les images et les corps, des machines pour se déplacer, ralentir, accélérer, fuir, revenir. Puisque le temps est une pâte malléable qui s'étire sur des mètres et des mètres. Les trains et les voitures sont les premières caméras à objectif large. Un train, une voiture, c'est un cadre fixe et la possibilité de capter du mouvement, de zoomer ou de faire des panoramiques. C'est le début du cinéma qui est lui-même une machine hantée de trains et de voitures qui défilent sans cesse depuis l'entrée en gare d'un train à La Ciotat en 1896. Dans le livre des passages, Benjamin écrit « Le cinéma, démêlement, résultat de toutes les formes de vision, de tous les rythmes et de tous les temps préformés dans les machines actuelles. » Une machine à démêler le temps, pelote de laine sur un écheveau. Il faut un support pour que le temps se déploie et se déplie. Le temps du défilement des images et celui du déplacement des corps, c'est tout un. Une surface, un écran, une route, une route. Rien derrière et tout devant, comme toujours sur la route, écrit Kerouac. Le tapuscrit original est un rouleau, un volumen donc, et non un codex, un bloc, un livre fermé, mais un rouleau. Défilement d'une pellicule que les mots viennent frapper au passage pour accuser le rythme. Écrire sur une route qui défile pour écrire la route qui défile. Le sens est une matière qui est du sens, qui est une matière. Des machines qui impriment le déroulement du temps, une surface, un écran, une route. Les pas sur la chaussée, une femme essoufflée chez Robert Aldrich qui court sur les sillons noirs d'une route goudronnée. Elle vient du premier cinéma et des autres temps qui ont noué leur film en lui. Des chevaux complexes et confus que ces gens dénouent et déplient dans leur course folle. Elle court aussi à perte d'haleine depuis qu'un train à l'écran a effrayé leur premier spectateur. Puis, crissement des pneus dans les virages, freins bloqués qui hurlent sur les rails. On descend pas. Souffle énorme des wagons, on repart, allez, on repart. La nature s'anime. D'un coup, elle est tirée de sa torpeur de nature éternelle. Elle se précipite contre les parois de granit, malgré elle, entraînée par la machine ivre. La vitesse fait des couleurs sur les murs comme si elle traînait des doigts sales. Il y a du vert épinard, du bleu, du noir très sombre, des lignes blanches zigzags très sautes du ciel en plein après-midi. Baisse en rare. Et mes souvenirs. Le train tonne sur les plaques tournantes, le train roule. Un gramophone graseille, une marche zigane. Et le monde, comme l'horloge du quartier juif de Prague, tourne éperdument à rebours. Le train sur les rails, c'est l'aiguille, le micro-sillon. Quelle machine nous rendra le son des voyages, le bruit du temps qui cogne dans la mémoire comme le battant d'une cloche fêlée,
les pas d'une femme essoufflée qui court sur une route. Le temps se déroule toujours à l'envers d'un support. Les brefs récits de Franz Kafka sont également des scénarios rêvés, des pulsations d'images dans l'écriture, une écriture nécessairement interrompue, syncopée, fragmentaire, captant à la manière d'un sismographe le passage et le rythme de défilement de ses figures. Kafka écrivait contre les machines, tout contre. Lui qui savait où passaient les esprits et comment ils s'infiltraient dans le monde moderne. Les lettres qu'on écrit et qui nous mettent à nu devant les fantômes, le télégraphe, le téléphone, la télégraphie sans fil. Je vais téléphoner moi-même, dit K en se levant. Sauf au moment de l'intervention du paysan, K n'avait été que très peu remarqué. Mais sa dernière déclaration éveilla l'attention de tous. Tout le monde se leva en même temps que lui, et malgré les efforts de l'aubergiste, qui cherchait à les refouler, les paysans se groupèrent en demi-cercle autour de l'appareil. La plupart étaient d'avis qu'on ne répondrait rien à K. Il dut les prier de rester tranquilles et leur dire qu'il ne leur demandait pas leur avis. On entendait sortir de l'écouteur un grésillement tel que K n'en avait jamais perçu au téléphone. On eût dit le bourdonnement d'une infinité de voix enfantines. Mais ce n'était pas un vrai bourdonnement, c'était le chant de voix lointaines, de voix extrêmement lointaines. On eût dit que ces milliers de voix s'unissaient, d'impossible façon, pour former une seule voix, aiguë mais forte, qui frappait le tympan, comme si elle lui demandait à pénétrer quelque chose de plus profond qu'une pauvre oreille. K écoutait sans téléphoner. Il avait posé le bras gauche sur la boîte de l'appareil et écoutait dans cette position. Alors parfois il faut que la machine grésille, grince, coince, s'interrompe et se grippe, qu'elle reparte avec ses 1000 sons. Il faut que le support surgisse, que les bruits de fond montent en puissance et en volume. Tous les sons, tous. John Cage l'avait compris, 4 minutes et 33 secondes de silence, c'est surtout 4 minutes et 33 secondes de bruit ambiant, tels ceux qui tapissaient, à n'en pas douter, la première projection publique, payante, de film muet, ce 28 décembre 1895. Tout. Voix, chaises déplacées, rire nerveux, chuchotement. Le train va repartir. La foule se presse derrière les guichets. Une autre sort de l'usine en souriant, avec un chien trop grand et une voiture tirée par un cheval. Une autre encore se bouscule dans un café noir de monde. Puis des hommes et des femmes, des enfants, des chiens, des chevaux avancent sous les bombes sifflantes. Et les morts tombent sur la route et les bas-côtés. Les villages défilent, peupliers, boue, champs retournés, rivières jonchées de détritus et de corps en pièces. La mitraille crépite, les morts tombent, les vivants les relèvent, ils tombent encore. Les étoiles sont des cris lointains, figés dans le ciel. Et ailleurs, il y a cette femme qui court, pieds nus, sur une route goudronnée, seule et en pleine nuit, haletante. Elle s'est échappée, sans doute, mais d'où? Elle court sur la ligne blanche. C'est l'aiguille affolée d'un micro-sillon.
Merci. Distraire. Après tout, il n'y a rien à faire. Noël est passé et le réveillon de la Saint-Sylvestre a lieu dans 3 jours. Le parquet craque sous les nombreuses allées et venues de quelques couples ou de curieux, parfois accompagnés d'enfants. Des cocottes qui dînaient au premier étage descendent le petit escalier de bois escarpé qui gémit sous leurs talons hauts pour se rendre dans ce sous-sol enfumé, presque clandestin, au plafond assez bas. Elles sont accompagnées de messieurs en redingote. Des éventails bruissent leurs ailes de papier. Puis, le brouhaha de cette petite foule s'organise de lui-même et décroît lentement. Les lampes perdent peu à peu de leur intensité. Alors commence un autre mouvement et d'autres bruits. Chacun se presse sur les chaises où se trouve le programme de la séance. Quelques toux timides, tout d'abord, puis plus affirmés, mais aussi des éclats de voix, des rires. Le directeur du café se plante devant ce beau monde. Georges Méliès est là, mais aussi le directeur des Folies Bergères et celui du musée Grévin. L'homme cède la place à un bonhomme imposant qui porte beau et arbore une fière moustache. Il n'a pas besoin de réclamer le silence. Il se met à lire à haute et intelligible voix le programme concocté par ses 2 fils. Il promet à tous un spectacle unique, le spectacle de leur vie. En prévision du plaisir à venir, certains commentent par avance ce qui va suivre, sans savoir exactement de quoi ils retournent. C'est donc ça, comme ça, un écran blanc. À l'arrière de la salle, la machine en bois repose sur une sorte de trépied. Et aussitôt, le déclic de la manivelle actionnée par l'homme à moustache se fait entendre. Charles Moisson, c'est lui, chef d'atelier de l'usine Lumière, assisté de Jacques Ducombe. Et cela commence. Le mouvement de rotation dans la machine est transformé en oscillation régulière. L'appareil est actionné par un excentrique. Il permet l'avancée intermittente de la pellicule qui retombe au fur et à mesure dans un casier prévu à cet effet. Derrière les spectateurs retentit une rafale bruyante de machines à coudre qui attaquerait le tissu. Une machine qui tapote sans cesse, qui claque, tel un ressort agile, l'engrenage d'une montre, la bielle d'un train à vapeur. Et depuis, il ne s'est jamais arrêté. Le monde moderne s'est inventé dans les rouages de cette mécanique visuelle et sonore. Et là, tout de suite, paraissent des corps agités de soubresauts, des ouvrières sortant de l'usine, un bébé devant un aquarium, une rue animée, un tuyau d'arrosage
C'est une salle de café en sous-sol où ils sont entrés, un peu par hasard, amusés d'être là et vaguement curieux. L'aboyeur qui faisait la retape au dehors sur la chaussée a su convaincre les badauds qui passaient sur le boulevard de venir dépenser 1 franc pour ce quoique fantastique, un univers grisâtre sur lequel retombent les éléments d'une éruption volcanique. De la cendre s'est presque déposée sur les bâtiments et les vêtements. Les voitures et les passants se déplacent dans un champ de ruines qui ne s'est pas encore effondré. Ces images font semblant de montrer la réalité telle qu'on la connaît. En vérité, elles révèlent, à la manière d'un radiogramme, les ossements qui dorment en chacun, la distance qui sommeille dans l'agitation du jour, l'effondrement du présent dans le passé. Parmi eux, il y en a, plus avisés, qui ont déjà vu de ces drôles d'images animées dans des jouets. La lanterne magique, et surtout, le zootrope, petit carrousel en bois, qui permet, par la rotation de son tambour, de reconstituer les différentes phases d'un mouvement décomposé en autant de dessins. Un tigre qui saute dans un arceau, un couple qui danse et tourne en rond. Plus élaboré avec son système de miroir réfléchissant, le praxinoscope à une projection d'Émile Reynaud en 1880 offrait aussi un amusant théâtre d'illusions. D'autres, enfin, mais c'était dans des baraques, à l'écart, aux portes de la ville, et moyennant quelques sous, ont déjà vu par le trou d'une serrure des images sur verre grossissant de jeunes filles qui s'effeuillaient. Cela s'inquiète un peu tout de même, surtout que madame est à leur côté, et plusieurs bambins se sont mêlés à la foule du 14 boulevard des Capucines, dans le salon indien du Grand Café, ce samedi 28 décembre 1895. Tel autre se tient immobile. Il pense aux fantasmagories de Robertson, ces histoires de fantômes et d'esprits sous la Révolution et l'Empire, ces têtes coupées qui volaient sur un drap blanc ou éclataient sur les murs pendant que la foule criait ou murmurait d'effroi. Celui-ci ne dit rien.